La valse, Cloto. Certains reculent d'horreur devant celle qui s'intitule Cloto. La petite vieillarde n'en a cure. Elle les nargue avec son ventre balafré. L'un des seins semble se perdre en un long filet de pus, tandis que les jambes musclées projettent des avancées meurtrières. Elle tue, et elle rit de son épouvantable rictus. Elle progresse à pas terribles et s'encapuchonne de bandages à moitié défaits. Claude Debussy ne peut plus s'en détacher. Ses yeux bruns sont fixés sur ce fantôme blanchâtre. Pourquoi a-t-elle réalisé cette sinistre figure? Elle l'a nommée Cloto, l'une des trois Parques, celle de la naissance. Ils font la fine bouche, ne comprennent pas. Ils trouvent ça laid, obscène, vulgaire presque. Les femmes se détournent, portant leur mouchoir à leur nez. Alors ils la regardent une nouvelle fois. Camille est là, penchée, aimable en apparence, mais elle a quelque chose de spectral, tout en noir, presque masculine, le teint livide, le cerne violacé, pâle, trop pâle dans le vêtement sombre. Claude Debussy cherche dans sa mémoire Lady Madeline dans le conte d'Edgar Poe. Il a toujours pensé que Camille appartenait à la race de ces poètes maudits. Elle vient vers lui, elle l'a vu, elle est devant lui, aussi grande que lui. Elle semble heureuse de le retrouver, mais au fond des prunelles, elle garde une lueur de bête traquée. Légèrement, il pose sa main sur le bras, comme s'il voulait s'assurer de sa présence charnelle. Il lui sourit. Un rêve. Je croyais avoir rêvé. Où étiez-vous tout ce temps? Vous avez bien travaillé? Elle sourit. Sans commentaire, monsieur Debussy. Il répond à son sourire, se souvient. Elle n'aimait pas trop la musique. Plutôt, elle détestait les concerts, le bruit, des gens, les pieds qui raclent, les gorges discordantes. Avec lui, elle avait appris à goûter les sonates en solitaire, en toute quiétude. Elle l'écoutait longtemps, longtemps, sans rien dire. Elle ne s'y connaissait pas assez. Alors, au lieu de se répandre en banalités superficielles, elle se redressait lorsqu'il avait quitté le piano et lui disait simplement « Sans commentaire, monsieur Debussy ». Et il savait que pour elle, l'artiste du silence, cela valait un hommage. Il se tourne vers elle, montre les deux sculptures de regard, revient vers elle. Sans commentaire, mademoiselle Claudel. La voilà happée par un groupe de pédants qui veulent l'entraîner. Elle les repousse délicatement et revient un instant vers lui, désignant le couple enlacé qui tournoie. La valse, dès que j'en aurai les moyens, je la ferai dans un matériau plus solide. Elle est pour vous, je vous la donne. Elle est déjà repartie. Alors il quitte le salon. Il ne veut plus les entendre. Il emporte avec lui la promesse qu'elle vient de lui faire. La valse qui l'a entraîné l'espace d'un moment, loin de cette mélancolie noire qui ne le quitte plus. Il a confiance en elle. Il sait qu'elle tiendra sa promesse. Un jour, il recevra la valse, le couple qui claque au vent de la mort même.